Bugün bizim bundayın belli, bütün dünyağa belli olğan liderlerimiz bar. Olar belli bir derecede bizim halqımıznı halqara emiyette malik olğan bundayın ploşçadkalarda teslim eteler, köstereler. Olsun başqa teşkilâtlar, men aytmaq isteyim, çeşit türlü fondlar, men aytmaq isteyim, Birleşken Milletler Teşkilâtı, men aytmaq isteyim, Avropa Konseyi, men aytmaq isteyim, OBSE. İşte böyle bir platformalar bugün de-bugün, belkim bizler olarnı daa ziyade qullanmaq kerekmiz. Eger Ukraina bizge bularnı çalıştırmaq içün keder etmese, yolumızda turmasa, qarşılıq köstermese, demek bizim yolumız açıq. Bizim bir de birimiz çıqmaq kerek. Toqta, İlmi bey. Bir de bir vatandaşımız, liderlerimizniñ bir danesi çıqmaq kerek. Amerika Birleşken Milletler Teşkilâtında anda olmaq kerek. Ekincisi olmaq kerek Strasburgda Avropa Konseyinde. Belkim üçüncisi Türk dünyalar dünyalar añlaşmaları bar. İslâm dünyalar añlaşmaları bar. İşte deñişik farqlı-farqlı yerlerde bizim deputatlarımız, olsun Rustem Umerov, olsun Arslan Umerov, olsun Mustafa ağa, Refat Çubarov, olsun Ahtem Çiygoz, olsun İlmi Umerov, ve bir sağlam insanlarımız bar bizim. Olarnen beraber bütün bu qapılarnı açqan milletmiz biz. Şunıñ içün onı devam ettirmek kerek.